Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakapungtot ni Doña Dolores gapo iti panangited ni Onyol iti arak kadagiti kakadwa ng agbambantay iti mansyon. Impulong adagos ni Doña Dolores ti inaramid ni Onyol kini Fortesa. Nakapungtot tinaud-udi. Isu asinapol na ni Onyol ngem nakapanawon daytoy. Iti sabali abangir nagturong da Ignas. Diana ken Celia ti simbahan tapno agkararagda. Mas daw ni Celia ken Diana no apay ang masansan ti panagkararag ti lakay. Iti daytamot lagun daway. Nagsaganan da Ruben ken Lindon tapno rumaot. Kabayatan na. Agsarsarita met da Doña Dolores ken Fortesa. Itagagayem. Denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Apay ko mga isukat ka, honey. Awan no mas ping iti panagayat ko ken ka. Promise, honey. Promise. Oray sa dino a lugar ti papananta. Si kantulat ta ti babae nga yatak. Kasta akmat kan ka, honey. Sikan ti maudi nga ayat ko. Ay ayatan ka, iti agnanayon. Ken saan tang agsinsina, honey? No sa dino tayan ko, isumat. Hindi tayo kaya kanalboong. Ay, honey, adalakit ti remote. Mabutbutang ako. Pagkipinpinal tugad dagiti puwit ko. Awagag dagiti tagdumapay ang puwit ko. Kat pumay na ang tagos nito mansyon. Anya ti aramidan ta, honey. Ang talinay talang dito sila ita, honey. Saan taro burubuar? Dagiti lang puwit ko tilumaman. Nakabutbutang ti uni dagiti paltog, honey. Dagiti lagi ti agkapsat ti rimaot niti mansyon. Awanan ti sa palipaya. Daytoy ti para kada kayo! Talaga ang nakadudag iti kabusor. Ngam ibusan kayo amin! Dayjayan ni Ruben. Makipimpinaltog ka dagiti na dumapay akabusor. Nagkarawan dagiti machine guns. Ngam saan nga agkuridan ta. Gaputa ang mumin no sa dino ti pagtataudan ti putok. Grenade launcher ti inaramat ni Ruben. Anang patay iti nakaigam iti machine gun. Umakarat iti pagpwestuan. Intagan dagiti nagado ang puwit ko, honey. Kung bakit ti mapaspasamak dito yung mansyon. Honey, talaga mabutbutang ako. Di ka ko niyang tagdalag, honey. Nagado dagiti puwit ko alumaman. Kabutbutang at ang ganda gitirani pagtipaltog. Basta sa antaro bromar. Awan ti taga sa mapasamak kada na dito eh. Sa dino tinapanan ni Mama rito na. Apay adyak makita. Dayjay kaya. Nagadudag iti karakrangan na. Tugak na tikap sa ka. Tugak na iti lang kamat kirkona. Ang ipipos na iti kalungan. Talagang aduda. Oops! Dayjay tinang paltugan niya. Nalabit nga dalang iti unag timansyon ni Mr. Fortesa. Iso talaga ti target mi. Ikagumaan mi ti makastrek iti mansyon. Kat patayo ti awanan pain. No sa anak nga agbidot, rinautang dalindon kan Ruben ti grupo ni Mr. Fortesa. Sa anak kun anak ibiyang pa iti desisyon da ngagkabsat. Nangag ko ti saritaan da, nga itangal daw ti iraraot da. Sa apay lako ma, taagbaligi di amang parmak ka ni Mr. Fortesa. Diyos ko, di mo kumabaybay-an dagiti kakaanakak. Agsublida as ibibiyag iti sidong mi. Itay kapay asaan ang makaidna, Ignas. Apay ka di. Tata Ignas, ibagam ko makada kami no anya launay ti pagdandanagam. Diana, Celia, imbagak mo ton, didak pakadanagan. At dalang aming pampanunutag. Anya? Basta awan ti rumrumwar.
Pagtalin at tayo laang dito nagtibalay. Nagpayaga dumtang dagiti tumapayang pangkapa. Ang mga numay pusen dagiti tao kitoy. Honey, Relax, honey. Saan taman ano dito sila? diya kayat ti matay. Gaputa kayat ko pa'y makita ti Amerika. Anya, madama lang arotan tilangat. May bagampel dito. Talaga mo't, honey. Kayat ko pa'y magtang ti Amerika. Iso ajak pa'y kayat ti matay. Honey, Awagan manan dagiti buyot mo. Dakartingan dati umay dito yung mansyon. well, honey. Asitigtan ni dimansyon. Sanyag paligid na Ruben kan lindo namang par magkanyak. Ada manan gimlo nga bombahan eh. Anya ti aramidan ta. Naulit pa rin tinapalabas. Kasto pa rin tinapasama kiti. Ay, amo ko nani. Sumurot ka kanyak. Ada natalgad a paglamangan ta. Sa tino, honey? Basta sumurot ka kanyak. Siyakin ni Diana laang ti makaamoy ti basement a paglamangan ta. Kartingam ti sumurot kanyak, honey. Dagayang basement. Dito ang mansyon, honey. Wen, honey. Naunag daytoy a basement. San unay ang mga tiranipak dagiti paltog. Oh, natalgad dito ang lugar, honey. Wen, honey. Imbaglakit din, tanalagip ko nga dagayang basement ti mansyon. Saan nga mo nilindon ti basement, iso natalgad ta ditoy, honey. Well, honey, mayat dito yan na panunod mo. Daytoy ti para kada kayo! Manong Lindon, sana may ipos na giti kalaban. Wen, Ruben. Sigud at taok dagiti karangrangat ta. Amok ti kabalan da amakirangat. Nagadualugan ti dimteng iti adoy apaset. Imadumanan ti kabuso, Manong. Saan ta apaatiw kadakwada, Ruben? Agiddan ta amang paltog kadakwada! Nagwaras ang dagiti awanan bain. Patayan ta amin ida! Anya? Ada mapaspasamak aranget iti kabangibang nga ili. Kunam? Asino dagiti agraranget? Anya? Saan tayo a jurisdiction ti pakapaspasamakan tinangat? Isong agpaliw ka lang dita. Bay. Sa anak lakit ding agpidot. Daruben ken lindon ti rimaot iti balay ni Mr. Fortesa. Ti mabig-big-big a negosyante ken bagnang. Talaga pinatuloy dalindon ti panggapta. Adayo a lugar ti pakapaspasamakan trino pa kita. Kumlab ka, Ruben! Nagado ti mang palpaltog ka data! Well, Manong, hanggang ado ti puyot ni Mr. Fortesa. Dimtang amin ang dagiti buyot na. Ammo kong ti aramidak, Ruben! Anya teramida, Manong Lindon. Kuberanak! Tumarayak amapan iti ayan ti machine gun! O sige, agbilang ak iti tala. Tumalakan. Paltugak dagiti kabusok. May isa. Dua. Talo! Nagparta at timari ni Manong Lindon. Oops! Sana may tibos na iti kalaban. Nagaduda. Sabtan nyo ti bala ti machine gun! Yeah! Daytoy bay! Paltugak dagiti lugan nyo. Baba ni ti machine gun! Yeah! Bintagan dagiti lugan da. Timot mansun ti paltugak. Baba ni ti machine gun! Yeah! Mr. Fortesa! Rumwar ka di tanag lemangam! Ipakita mamalalaki ka! Da kami ti sangwem, ayop ka! Pinatay mo day di agila nga amami! Yeah! Takagkak iti bala ti machine gun ti mansion!
Sana na malakdan ni Manong Lindon ti punto na. Delikado ter aramiden na. Sapay awan nakalingid kan kuha na. Kat nalayang ang mapaltugan dagiti kabusar. Sa laknibak ti kapsat ko. Sana malapdan ni Manong Lindon. Gapo iti nakaro akong tod na. Abay adi ka rumwar di ta naglemangam, Mr. Fortesa! Bayadam iti nangina ti naramid mo iti pamilyami! Da kami nga anak day di agil at imanggibos iti biyag mo! Yeah! Di aglamang iti paldan ni Doña Dolores! Lumaban ka, Mr. Fortesa! Manong Lindon, di kag pailuyos iti puntot mo. Ang mga numadadal ti diskarte malumaban. Rumwar tumot lang Raja Fortesa. Ruben, talaga kaya't kun napatayan ni Fortesa! Laglagi pantiin suro ka datan ang kalignas. Kanayon tangag focus na impag. Kumlab ka man, Lindon! Dagiti awanan pahin. Adupay dagiti kalaban ta. Jak ninamna mga imadun ti buyot ni Fortesa! Anya ter aramidam, honey. Di kan pumanaw dito'y basement. Natalgad dito, oy. Nalipata ka binagkat dagiti baga naglaon iti nagkadua kwarta. Hani, Anya. sayang dagiti ay no saan ang mailamang. O sige, kartingam nga rod ang mapanalaan dagiti kwarta, honey. Sayang ngagpaisono alaan ti sabali at tao. Orayan nagditi basement, hani. Alag dagiti kwarta iti silita. Ang mabitla ang honey. Ang mga nudi mo kabaila na bagkatan amin dagiti bag ang naglaon iti kwarta. Sumuro takkan ka. Sige, sikat ti magam mo. Idulin ta dito basement dagiti nagkadua kwarta. Saan ta basta makastrak iti mansyon, Ruben? Pinalawlawan ng dagiti nagadua buyot ni Mr. Fortesa. Uwin nga rod, Manong. Nagsardag matantira ni Pak. Delikado ti panaguli magtaglawlaw. Agbayag pay da ito arangat. Sana bale, adu ti imet ta abala. Uwan Manong Lindon. Agsipot ta na imbag. Naipateng nga ta kadagiti kabusor. Saan ta basta makaadayo? Sana bale. Tanatalga tinaglemengan ta padir. Saan data basta mataw. Ups! Ups! Oh, nang rugi tamanen amang paltug kadata. Balsan ta ita. Aggitan tamang paltog ko na kuwata. Patay kayo amin! Sumurot ka kanyak, Ruben. Agarudok ta nga umadayo. Delikadon dito'y naglemangan ta. Halaan ta amin dagito'y a kwarta, honey. Sayang dagito'y nadasabhali ang makastrak dito'y silen. Wen, honey, talaga nga alaan ta amin dagita kwarta. Kat ipanta amin iti basement ti mansyon. Kartingan ta nga rod nga ipanaw dagiti baga naglaon iti kwarta. Mabitlaing, honey. Apay, honey. Nagsarding gaya man tirang ni pagtipagtog. Talpas nga tan tirangat. Natay nga tan da Ruben Galindon. Wen nga agpaiso, honey. Makitak man ni po dito tawa. Dagiti nagadua buyot ko. Protektaran dati mansyon. Iso asa na basta makastrak da Ruben Galindon amang patay kanyak. Wen nga agpaiso, honey. Kulakon kat, ama pa ay dalaheng arumaot diti mansyon. Manong Lindon. Ado pwede dagiti kalaban. Kanya tiramidin ta. Diyan mo. Adun tinapasag kadagiti buyot ni Fortesa. Gamapay akasla saan damay ibos. No saan ta makadayo ka na mga nun dato ti may sagmak. Saan ta mabalin ti umatras, Ruben? Pinalawlawan data dagiti kabusor. Lumaban talangan. Uwan Manong Lindon. Awan ka data ti matay, Ruben. Saan ta nga ipalubos ang maunaan data dagiti kabusor? Pangan dagiti kabusor ti umedit nga naglemangan ta, Manong Lindon. Kartingam, Ruben. Tumaray ta iti kabakiran. Uwan Manong. Aramatan ta tinasursurot at kini ang kalignas. Agsinubla ta amang paltug kadagiti kabusor. Aging ga makadanon ta iti papananta. Asidagan dagiti kalaban. Umunakan na tumaray, Ruben. Oh. Siyak tumat ti salaknibam. Taping distance ti aramidan ta. Agsaganakan. Daytoy ti para kada kayo!
Abalan nga taaparmakan da Ruben ken Lindon, dagiti buyot ni Mr. Fortesa. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.